So, naadi sila dre guys. Napoy daot dre. Ranaw mo. So, napod si Chris. Si Mateo, Rojon. Napod si Christopher. Ang bagong itom sa ay, gwapo sa kalibutan. Dara oh. So, dara di ay si Jan Kai. Buang darag kalit. Napod si Rojon palakaon. Napod si Matmat. Payatot daw ana ni Piang. Katawang Piang oy. Si Chris! Ha? Si Chris! White lady. The windy na white lady na nito. Oh, putik yung legs oh. Hindi na dyan yung magbaho. Tibugol ito. Buyo ba? So, drop po si Ikong. Kung kurikong wala mata wala lang. Nay, nakikog mo rin ray. Ay, kog mo rin. Ni, kaon sila yuta. So, third day si Matthew. Tara si Matthew. Si Iruk arp. Si Balik ngipon. Show your face. Oh, balik ngipon. So, si Christopher, ang gwapo sa kalibutan, pero why na kayo yaban na kay gwapo ayo. Si Chi Busyak. So, si John Kyle. Saning. Uy, pagdali daw, buang ka. So, si Rojon pala kaon, Adrea, dakog mo. Ikaw na, G. G, display mo yung sarili. So, drade, si Dayday, anak ko agad tangay. So, si Ila Lula. Lula, come to my video. Oh, kadayawa. So, soldier na di ko dere guys. Soldier na ko dere guys. Mag-lunch attack na may guys. Ayo, G. Tuba! Oh, run! Hoy, Rojon pala kaon! Uy, Rojon pala kaon! Kuha daw mo dito sagbot. Igulang na din eh. Run! Ibang ka rin sa piki. Oh! Puro ka. Suko si Kadiyawa oh. Bulbul nga puti oh. Bulbul daw mo po. Dagan na kay Kuban. Tapo, bulbul. So, si Irok. Arp. So, si Matmat, payatot. Tara nang nilahig. Bugo ni gamit og bulok na lang yun. Gamit og daspan ay. Kuya, Jamila. Bugo na yung kauban si Rojon pala kaon ay. O makitawang-tabang ron. O dra o Chinese eagle. Eagle na eagle. Pero mga kita mga natawaga eagle. Ang bato! Eagle. One hands. Handstand. Oh, one hand handstand. Hey. Oh, we love. Inday Sara. Wila. Eagle. Oh. Eh. Bang. Barog. Tiurok. Pang. Sige, Jude. Sige pa dong. Ano, Jude? Tapos si Matmat takog mata. Dara si Kongkong kurikong ulay mata walay ilong. Dara po si Rojon may kaon. Kong. Lo, idol. Mamaw ka dul. Korek ka. Og may picture. Ay videohan na tong kabutan ni Kongkong kay karon ra ni once in a lifetime. Kung dawan na sila. Tangkong. Patay. Kongkong tangkong daw. Kong tao. Tata. Dara si Maoy. Dara si Krista walay mata. Gago dako guro. Ay, Krista dakog mata.
Mahilo na siya Ay, buang. Dara si Rujun way kaon, guys. Ibigay pa daw siya. Uy, ano, RG? Ay, ka-cute. Sorry, baby. Sorry. Ayaw, RG. Ay. Ayaw ba kayo? Yeah. Libre ka. Angulo 316. Ah. Ay, ako be. Napakunahuman.